Alangkah enaknyo ye kalau aku dapat cowok cak Sarul kak. Nia, oh Nia. Ngapo? Kau di mano? Di depan TV ni nah, Bah. Apo gawe? Cengak-cenguk, cengak-cenguk kau ni di depan TV ni. Cobolah nyari laki nah, abah ni lah tuo. Pengen nian napet ke cucung secepat mungkin. Ini dak cagak cogok, cagak cogok di sini. Ningoki TV dak kuan. Kau tu nak macam mano? Mak mano? Sudah ado calon laki lum kau ni? Belum sih, Bah. Cuman kan Nia kan cantik. Yo pengennyo dapetnyo ya yang belagak lah, Bah. Setidaknyo kayak Sarul kan. Oh, Nia, Nia. Mano ado di Pasar 10 Ulu ni pecak Sarukan, yang ado pecak batu bacak ni. Ah, ni ngaconyo. Nah. Dek. Sini. Okta. Ngapa? Apo dio gawe kau ini? Dikit-dikit main kena HP, dikit-dikit main kena HP. Biaso. Payo berejo. Yang ini sikok bujangnyo ini. Yang di jero itu betinonyo. Oi, kamu beduo ni. Payolah, apo nak nyari pasangan idup. Abah ni lah tuo, oi, pengen nak betimang cucung. Kagek, Bah. Kau tu nak mencari yang macam mano lagi, ta? Oi, Bah. Abah dak nyingok anak bujang bu Abah ni. Belagak. Aku nak nyari cewek yang belagak pulo. Misalnyo aku kondangan, lemak dibawa. Nyo men jelek. Ah, berentilah. Yang sikok nak nyari yang ganteng, yang sikok nak nyari yang cantik. Ado-ado bae kamu beduo ni. Hai dah. Nia? Oh, Nia. Oi. Sini dulu. Mano Okta tadi? Okta! Oi, Okta! Oh. Sini, sini, sini. Abah nak ngomong samo kamu beduo ni. Ye? Abah ni lah tuo. Ye? Abah pengen kamu beduo ni cepetlah belaki, cepetlah bebini. Abah pengen nak nimang cucung dari kamu beduo ni. Ye? Kapannyo lagi kamu nak belaki, nak bebini ni? Bah, kan lah kuomongi tadi. Anak abah yang keren ini nak nyari yang belagak, yang cantik. Abah tau dak? Prilly, Nikita Willy. Yang model itu, jadi men aku bawa kondangan dak ado malu, men jelek. Ah. Nah, kalau Nia, tau lah dewek, tadi kan sudah Nia kasih tau. Kalau Nia pengennyo kayak Sarul Khan. Ye? Ye dak? Macem-macem nian kamu beduo ni. Dengar, Okta, eh. Yang namonyo cantik tu dak katek jaminan, Okta. Nia. Jadi apo jaminannyo, Bah? Pengen tau kamu beduo? Hah? Apo dio? Pengen tau kamu? Ina, BPKB motor samo sertifikat tanah. Inilah jaminan hidup kamu beduo. Oh, suruh nyari wong kayo gitu.